Assalamualaikum, selamat sore Mas Ges. Ketemu lagi di channel saya Agus Tahta, channel yang memberikan informasi tentang mesin pencacah rumput Senja Indah Kediri. Oke, pada sore hari ini ya, suasana di bengkel Senja Indah Kediri, persiapan untuk pengiriman 4 unit ke pemesan. Oke, ini ada mesin kokoh ya. Ada 2 unit yang akan dikirim pada sore hari ini. Oke, ini para kru Senja Indah Kediri persiapan untuk pengiriman ke pemesan. Oke, Mas Guys. Oke, sore hari ini akan kirim ya Senja Indah mesin lerang saya. Oke, kita lihat. Ini seperti ini ya. Ini layarnya ya. Nah, oke, ini persiapan ini kru. Oke, ini leher rangsa akan kirim 1 unit ya ke Bapak Said. Babakan Sarbang, Desa Babakan, Kecamatan Ciseng, Kabupaten Bogor. Nah, ini 1 unit ya, mesin lerangsa. Oke, kemarin yang seperti yang kita uji coba kemarin. Nah, oke, ada lagi. Nah, ini pakai mesin 18 PH ya. Oke, 1 input. Ini bodinya seperti leher angsa ya. Nah, ini persiapan. Oke, ini nah, cukup ditali tok nang mburi. Oke, dia akan kirim. Nah. Reni Megawati. Pesen cewek ibu ya. Oh, oke. Wah, atas nama cewek. Ini Reni Megawati. Desa Malik. Marijah Kulon. Banyuwangi, Jatim. Ini 1 unit Banyuwangi. Oke, selain 2 unit mesin kokoh, ini ada lagi akan kirim 2 unit tanpa penggerak. Oke, ini akan dikirim diantaranya ke Saudara Aristama, Kabupaten Malang, Jawa Timur. Nah, ini 1 unit tanpa penggerak ya, mesin super simpel. Nah, oke, 1 lagi tanpa penggerak. Nah, ini corong merah ini ya, atas nama Tutut, Kabupaten Rembang, Jawa Tengah. Nah, ini akan segera diladingkan. Oke, persiapan ya Mas Guys ya. Oke, 1 lagi. Ini plus penggerak ya, ada 2 input. Nah, seperti ini. Nah, ini body simple, 2 input. Ini akan dikirim ke Saudara Markasan, Kecamatan Dukuh, Kabupaten Gresik, Jawa Timur. Nah, ini siap dikirim 2 input. Nah, ini multifungsi ya Mas Guys ya. Jadi bagi teman-teman ingin pesan mesin super murah ini ya, silahkan WA nomor yang ada di bawah ini atas nama Mas Yudi ya, sebagai pemilik Senja Indah. WA 081 249 984 313. Oke, silakan tanya-tanya harga, pesan berbagai model,
juga bisa. Oke. Ini mesin ini sangat membantu para peternak ya, kawan-kawan. Ini untuk mencacah rumput. Jadi sangat membantu para peternak, terutama pemula ya. Ini harganya juga sangat murah sekali ya. Oke, tanpa penggerak seperti ini ya, satu input ini di harga kisaran 2.500.000 ya. Nah, ini tanpa penggerak. Oke, bagi teman-teman kalau pesan plus penggerak juga bisa. Nah, oke. Seperti ini ya proses pengiriman ya kawan-kawan. Ini akan menuju ke kantor ekspedisi ya. Nah, jadi kalau luar kota ini akan kirim pakai ekspedisi. Jadi sangat murah ongkirnya ya kawan-kawan, karena bodinya juga simpel, bobotnya juga sangat ringan ya. Oke. Nah, seperti ini ya, plus penggerak ini super simpel ini, bobotnya hanya 40 kilo ini, plus penggerak. Jadi enggak berat di ongkir. Kalau tanpa penggerak seperti itu, nah, lebih murah lagi. Oke teman-teman, terima kasih telah menonton. Jangan lupa dukung terus channel Agus Tata dengan cara like, komen, dan subscribe-nya. Jangan lupa bunyikan tombol loncengnya supaya teman-teman semua dapat notifikasi dari channel ini. Terima kasih. Lanjut kita